Олох. Хата маны минес буола сөбүс. Оҕолорум быстара. Ол барды уолаттар. Сирдьитэ бу ииргэ кэлэн ыһыах ыһан бу бары көрөн олоробут. Онон дьэ бу биһиэхэ бүгүн бу экспедицияда кэллилэр. Бу Өймөкөөн, Чурапчы, Таатта делегациялара бу биһи оҕолорбут Тоҥуучан Герасимова специально киниэхэ анаан бу бу биһиги учууталларбыт, оҕолорбут бу маны дьэ дьиҥнээхтик үөрэтэн, хасыһан бу дьиҥнээх научнай үлэлэри суруйааһыннарыгар, инники өттүгэр үөрэтээһиннэригэр дьэ бу специально кэлэһитэр. Саргылана Александровнаҕа уонна бу көрдөрөбүт ыччаттарбытын, оҕолорбутун. Онон дьэ мин билигин билиһиннэриэхпин баҕарабын Тоҥуочаан экспедициялааччытыгар Захарова Сардана Петровнаҕа. Бу дьарыктаммыта 15 сыл буолла. Онон дьэ баһаалыста. Хайысхатын биһиэ үөрэтэ сылдьар кини буолар преподавателэ ГРФ факультетын доцена киниэхэ тыл биэриэхпин баҕарабын. Көрсөр ыһыаххыты итиитик истиҥник аатырыаххытын баҕарабын. Бу экспедиция чилиэттэриттэн, чилиэннэрин ааттартан барыттан. Уонна бу экспедиция мин этиэхпин баҕаран Россия үрдүгэр маннык киэҥ дабааһыннаах экспедиция оскуола оҕолоругар хаһан да тэриллибэтэҕэ. Бу саҥа тэриллэн үлэлии сылдьар, ону эһиги олохтоохтор ону өйдөөҥҥүт бу Сардаана Петровнаны өйүүргүт улахан махтал, махталлаах дии саныыбын. Бу манна түөрт улуус оҕолор оҕолоро мунньустан бу Саха сирин киэҥ хочолоругун кэрийэ сылдьаннар үөрэтэллэрэ бэйэлэрин били билиилэрин кэҥэтэллэрэ бэйэлэригэр олус туһалаах. Бу сылдьаннар кинилэр элбэх билиини ылбыттарын өссө бэйэлэрэ билигин пока өссө өйдүү иликтэр кэнники өйдүөхтэрэ уонна бу халайааччыларыгар махтал, махталлаах буолуохтара дии. Аны месторождениелар хайдах үөскээбиттэрин туһунан кэпсиибин бу оҕолорум сүрдээх любопытнайдар миигин киэһэ утутар да бокой биэрбэттэр таас хомуйа-хомуйа аҕаланнар ыйыт-тайыт буолаллар бээһээ хойукка дылы үлэлээбит Итинник оҕолор холобур геология киирэн үөрэнэллэрэ буоллар биһиги республика эйгэтигэр туһалаах дьон буолан таххыахтар этэ. Билигин билэргэ курдук үрдүк үөрэххэ киирээһин оҕо бэйэтэ кыра эрдэҕиттэн этинэн-хаанынан өйдөөн талара диэн олох сэдэх буолла. Үксүгэр бу төрөппүттэр хайа диэки халайалларын тугу этэллэринэн киирэр. Анализ уутун куруук ылар дьоҥҥо Анатолий Студенцев баһаалыста диэн. Энтузиазм. Мустубут оҕолору уонна ыалдьыттары барыгытын олохтоохтор ааттарыттан махтанан тураммын бу тэрээһин хайдах хаалыммытын кылгаспаатык кэпсиим. Икки тыһыынча 12 аата хайын от ыйын ахсыс күнүгэр Людмила Рясовна тиийэн кэллим манна. Үрдээҕин үөрэн астыппыт оҕолордон барбыта. Ол кэлэ сырыттаҕына мин ыйыппытым бу. Бу эһэҥ эргэтэ турбута сүүс сүүстэн тахха сыл буолла, но эһэҥ эргэтин таһыгар бэйэҥ эргэҕин туруораҕын диэтим. Ону тугу да токуйдаабакка эрэ эһи бэлэмнээн ыҥыраарыҥ кэлэн туруоруоҕум диэтим. Биһиэн буолла 110 сылыгар ровно ыҥыраммыт. Аны кэлэ сылдьан туохтаата. Икки эргэ сыталлар. Эмэҕирэ охтон хаалбытын сүрдээх харыстаабыта. Эмиэ токуйдаан бараммыт ити кэнтиккэ чабуустарыттан уус Угер Ускины ыҥыраммыт куопуйалтыбыт манна. Кээмэйдээн, кириэһин, уругун барытын кээмэйдээммит туруордубут ити киһэргэн. Уонна ити бээтин эргэтин туруорда уонна ол тылын суруттарда уонна ити харысхал бэлиэлээх. Үөһэ түөрт эбэтэр алтаннаах ол кытыыга ол турар сылдьар. Итинник буолла. Аны ол таас аҕаларбыт. Ити эмиэ остуоруйалаах. Дьонуттан бары бээҕит туохтаан. Түмүгүн бэҕэ быһаарарыҥ. Икки тааһы алта дии Герман Егорович хороттон. Биирэ улахан, биирэ кыра. Ол тааһы ол Таркаайап маннык ити Тилитааманы киирэн курдук быһан оҥорон киирэн барда. Аны мин кэлэн көрөн бараммын бу таас хастааба хайдаҕар оһоҕус бу биирин ылыахха диэтим. Ону уолаттар кэлэннэр көрөн бараннар көтөҕөн ылан нэһиилэ биэс буоламмыт да күнтэммит көрбүппүт кирдик турарыгар оруобуна сөп накуланна. Ону чэ бу тааспыт барыы диэппикитин ыраата ааспыт хайдан хаалла. Ким да чугаһаабатаҕа. Ол бачча үрдүк таас ортотунан маннык хайдан. Хайдан хаалбыт дьон хойго хэтэр куоста Таркаайа маннык портрет оннун болгарканан быспыта көстөн турар. Аны ол эргэлэрбитин оҥотторон баран Кэсиһин дьэ. Аха кэсэри. Эргэлэрбит оҥорон оҥоһуллан бүттүлэр. Аны били түспүт ууспут түспүт ыалларын кырдьаҕас аҕаларын сүөһүтүн Герман Өртүгүнэр көтээстэ. Массыынанна. Оҥхойго кииргэ сир барбыт. Анна. Ону амискэ бар массыынан форма баран алла. Уонча сүөһү турар. Арай биир уун тура турар. Хайдах да тохтуур кыаммы өссө түргэтээти. Турмаһым баран алла. Хайгытаабытына көрөн туран түҥнөргө тээстим. Оу. Оны хайыахтары эттэн хаанын тоҕон, этин эттээн дьону хатахпыт дии. Ата хиэр том толордук быһылаах. Онтон дьэ манна кэлэрбитигэр туотаатаҕым дии. Өйдөөтөҕүм дии бу. Арааһа хиэр том толоруллуһу быһыылаах. Онон манна хайаан даҕаны сүүһэ аҕалан өлөрдөхпүнэ хаанын тохтохпуна хатыныһы диэммит. Ол олоро Баһылай Болуодьа оһуокар диэттэн манна олохтоох киһи. Тиийэн онно быкин оттуур сирэ. Быкин от. Ону сүөһүтэ өлөрүөххэ, дьону эргинэ хатыахха диэппэр киһим тугу кыйдабакка сөп илдьиэххэ өлөрүөххэ диэтэ бүттэ. Тиийэн аҕаллыбыт манна биир сүөһүнү аҕаламмыт манна өлөрөммүт Николай Павлович Кирякин алҕаан ити туруортаатыбыт. Аны ол турарбытыгар олор үс суор маннык көтө сылдьар күнү быһа. Үөһэннэ. Хааскаҕа түһэрбиттэрэ баар буолуохтаах дьоннорго. Ити курдук. Бу маннык эдэ сылдьыбытын Өксөкүлээх Өлөксөй бу суруйбута бу аҕам олоҕо диэн Ириас кинигэтигэр бу Тригоницын кулуба туһунан манна бу сылдьар куруллаах 112 страница. Аны бу манна сылдьаран бу 1905 сыллааҕыта Бүлүүлүүн диэн суруйбут диэн биһи таайабыт быһыахха сылдьан баран. Ол ыһыахха буоллаҕына суруйбут это бу Бүлүүлүүн диэн байымтыгар баар Алтаннаахай атастары кытта алгыстаах санаанан амарах сүрэҕинэн айар чаҕаан ырыаннан аргыстаан сылдьыыппыт аан ийэ дойдуттан арахсар күммүтүгэр ахтылҕаннаах эбит буолаарай диэн. Алтаннаахай атаһым диэн мин санаабар ити суруйбут быһыылаах. Кулубаны. Өйдөөхөнө кулубабыт сэргэтэ төбөтүгэр алтаннаах. Онно баар. Аны ол кэнниттэн туох алҕаабыт буолуохтар. Ону ол алгыһын ылан ааҕан көрбүтүм маннык диэн тыллар бааллар. Алаһа дьиэн айгылатыҥ, аал уот айгыһыннарыҥ, алтан сэргэнэн ньиҥ төлкөлөөх дириҥ түһүлгэн төрүттээн диэн. Ону мин саныыбын ээ. Бу алтан сэргэни анньыҥ диэн. Ол аата кини бу айымньытынан алҕаһа буоллаҕына алтан сэргэни туруорарыҥ диэн арааһа эппит быһыылаах биһиэхэ. Мин хайдар оннук такуйдуубун. Бээҕэ таттан бээҕэ туохтуохпут, түмүгүн таһаарыахпыт. Алтан сэргэ манна туруохтаах. Онон буоллаҕына бу Өймөкөөнтөн бааллар, Чурапчыттан бааллар, онон Тааттаттан бааллар. Онон бу алгыһын толороммут бу үс улууска Өймөкөөҥҥө, Үөһээ Бүлүүгэ уонна туохха Чурапчыга алтан сэргэни туруоруоххайыҥ диэн бэйэм санаабын этэбин. Ол сэргэ аттыгар да? Ол туруорбут сэргэлэрин таһыгар ол бу манан алтан сэргэлэргэ туруоххайыҥ диэн. Аны биэс сылынан Саха Республиката тэриллибитэ 100 сааһын туолар. Ол туоларыгар эрдэттэн бэлэмнэнэн бу маннык алтан сэргэлэр туруорар киһи баҕар биһиги саха омук баҕар түмсүө туох эмит туохтаах буолуо диэбит диэн бэйэм санаабытым. Онон оҕолор Өксөкүлээх сүүстэрдэн биэһин туоларынна. Оҕолор бу тугу маннык кинигэни уонна интеллигенция суругун ааҕан үөрэтиҥ. Онно 100 бу хасыкаакка суруйбут 1910 сыллааҕы суруйбут суругар Биһи хайдах олоруохтаахпытын, хайдах үлэлиэхтээхпитин араас көрүҥнэринэн барытынан, экономика өттүнэн, тыа хаһаайыстыбатынан барытынан хоруйбут кини. Онон бу Улахан да дьоннор, оҕолор даҕаны ол кинигэни ааҕаммыт Бөксөкүлээх этиитинэн олордохпутуна, үлэлээтэхпитинэ туһалаах буолуо диэн бэйэм санаабын этэбин. Болҕойон истибитигэр баһыыбын. Уонна быйыл күһүн биһиэхэ ааппыт манна авторскай хоһоон ааҕытын тэрийэммит түөрт улуустан оҕолор кэлэннэр 42 оҕо манна кэлэн бэйэлэрин хоһооннорун аахпыттара. 42 оҕо. Бэйэлэрин хоһооннорун. Ону били туга да суох, сааһын көрүстэ суох темата көҥүл тема. Ону приһин дьаһалта турарбыта, иккилии тыһыынчалаах маннык сувенирдэри ылан барбыттар. Дэҕэрдэ оҕо кыттыбыттар. Үөһээ Бүлүү Онтон кыайан кэлбэтэхтэрин интернет нөҥүө электроннай почтанан эмиэ кыттыбыттар. Онон быйыл күһүн эмиэ ыытар балааннаах сыл аайы тэлэбиисийэ курдук оҕолорго хоһоон ааҕыытыгар күрэх тэрийэбит. Дьэ, манна биһиэхэ Амма кырдалын ыччатын председателя Саргылана Александровна Нестерова. Дорооболорун оҕолор. Ити Өксөкүлээх Өлөксөйгө сыһыаннааҕа оттон эһиги үрдүттэн үөһэ Бүлүү ыччата дьон сэргэтэ бардым солунну кэрэни хаҥаны иһиттиир буолабыт да. Онтон мин буллаҕына тугу этиэхпин баҕарабын кылгаһа аҕыйаҕы. Людмила Рясовна Хартаҕын эмиэ дьикти баҕайы буолааччы. Холобура, туохха чычымахха тиийэ сырыттахпытына, ол түүн халлааннара арыллан олох табалар курдук көстүү буолбут этэ. Дьоннор хаартыскаҕа түһэрбиттэр этэ дии. Аны булан били мэлдьи батыһа сылдьан хаартыскаҕа түһэрэбин уонна били наар маннык көрөбүн. Онно аал уотун айах тутарыгар олох оллоонноон олорор олох бырдьа бытыктаах ытык кырдьаҕастаах уонна оннук хаартыската холобура икки баар уонна тиийэр сирбитигэр буоллаҕына туохтуур кыһыҥҥы да түөр дьиэхэ хааска да түөр хайыҥҥы да түөр сыттахпытына бу иннинэ улаханнык ардыы турбут буоллаҕына барытын куурдан көтүтэн куйааһырхаан баттыы турбут буоллаҕына сөрүүкэтэн саймаардаан суола аартыга хайдах эрэ оннук арыллан Онуттан үгүс кырдьаҕастаах дьоннор уонна чөмчөкө дьоннор этэллэр бу кини тапталлаах диэнинэн этиттэрии курдук кэлэр диэн. Бу үс кут үс сэргэ диэни биһиэхэҕэ билигин саха норуотугар наһаа улахан суолталаах диэн оттон дьон-сэргэ өйдөөн олорор, өйдөөн турар. Уонна оттон олох талыллыбыт бу үс сылдьыбыт улуустарыгар таптаан сөбүлээн суолта биэрэн тиийбит улуустарыттан ыччат дьоно кэлэ сылдьаллар. Ону бу маннык этиттэриитин Людмила Рясовна тыл көтөхпүтүгэр бу Өймөкөөн улууһун дьонугар сэргэтигэр уонна улуус баһылыгар Михаил Михайлович улахан барҕа махталбытын биллэриэхпитин наада. Бу Чурапчыларга, Таатталарга, Үөһээ Бүлүүлэргэ тахсан бу хамсааһыны улаханнык таһаарбыттарыгар Аксинья Семеновнаҕа уонна бу Өймөкөөн улууһун делегациятыгар Биһиги бу Ричард Маркович бу Сардаана Петровна биһи республика таһымнаах киһи. Биһи бары кинини билэбит. Холобура бу көрөн эрэ кэннибин турабын бырастыы гынан бу Амма кырдалын чөтө диэн баар дибит да. Бу Амма өрүс били кытылыгар олорор түөрт улуус эбэбитин наһаа таптыыр буоламмыт, ыччата түмсэммит, Өксөкүлээхтии олоруохайын диэн үлэлээппит бэһис сыла буолла. Ону билиҥҥи кэм Ольга Петровнатын курдук гына, Ольга Петровна аатын сүгэбит. Ону булан мин Сардаана Петровнаны кытта эмиэ эрдэ кэпсэтиилээхпит уонна эһиги эмиэ кэскиллээхтик бу эһиил онтон эһиил холобура Ричард Маркс тугунан сылдьаҕыт да суолунан сылдьаҕыт. Онтон дьэ Өксөкүлээх Өлөксөй суолунан диэн экспедицияны көҕүлүүргүтүгэр эһиэхэҕэ наһаа улахан бигэ эрэллээхпит уонна эһиил буолан холобура улуускутунан барыаххытчабыт улуускут оҕолорунан да Петровна. Онтон республика таһымыгар тахсыаххытылааги. Онон оҕолорго улахан барҕа махтал уонна бука барыгытыгар оттон мин эмиэ тугу баҕарыахпын баҕарабын. Ситиһиилээх буолун, бэйэ-бэйэҕитин харыстаһын, дьиэ кэргэҥҥитигэр туһалаах дьон буолун уонна ытык кырдьаҕастары убаастык Чэ кылгастык итинник. Уонна билигин церемониябытыгар миэстэтигэр сэргэҕэ бараммыт Онно тиийбит 15 сыл. Арылындаҕына дьахтар гынар арыл. Так это солнце же. Салгыы барабыт. Биһиэхэ билигин бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ Алгыстыаҕа биһиги Үөһээ Бүлүүлэр биир дойдулаахпыт Баһуутун төрүттээх билигин Өймөкөөҥҥө Өймөкөөн Өймөкөөн Өймөкөөнүгэр кыдьаас Өймөкөөн голлары. Кырдьаҕас Өймөкөөҥҥө олорор Россия журналистарын чилиэнэ Прокопий Николаевич Ксенофонтов. Пожалуйста. Бу биһигини араҥаччылаан көрөн олорор үктэлэ уох күөх халлаантан айыыларыттан көрдөһөн ааттаһан бу уот иччититтэн Хатан Тэмиэрийэттэн, Бырдьа Бытыктан ааттаһан, көрдөһөн араҥаччылыырыгар кыратык тылла охсубуттар. Биһиги бүгүн манна көрсүһүүбүт буолар. Бу саха дьоно үс куттаах айыы дьоно баар-суох сүгүрүйэр ытык киһилэрэ Улуу бөлүһүөк биһиги тылбыт-өспүт төрдүн оҥорооччу, биһиги инники кэскилбитин этэн, салайан, эркээйилээн биэрбит улуу эһэбит Алексей Елисеевич Кулаковскай 140 сааһыгар бу маныаха биһигини арыаллаан сылдьар. Бэҕэһээ Дьокуускай куораттан, киин Туймаадаттан сүүһүнэн оҕо кэлэн биһигини атаарбыта. Бүгүн бу дьоллоох түгэҥҥэ эмиэ бу наһаа элбэх оҕо кэлэн, сүрдээх наадалаах дьыалаҕа сылдьан, кинилэр биһигини эмиэ тоһуйдулар. Онон хайа да өттүттэн үөрүүлээх, көтүүлээх кэм. Онон бу түгэнинэн туһанан аал уоппутуттан көрдөһөн, ааттаһан бу тосхоллоох бэлиэ кэми киниттэн айах тутан көрдөһүөххэйиҥ. Аал уоппут Хатан Тэмиэрийэ бырдьа бытык, эн биһигини үйэлэр тухары көрөн-истэн, аһатан, араҥаччылаан кэллиҥ. Сиэ, аһаа, манна баар ыччаттаргын көрө-харайа сырыт, кинилэр иннилэрэ ыраас буоллун, кинилэр хаһан да эрэйи, кыһалҕаны билбэтиннэр, кинилэр. үөрүүлэрэ-көтүүлэрэ үксүү туруохтун, кинилэр сыаллара, хоруктара ситиһиилээх буоллун, кинилэр дьоллоох буоллуннар диэн алгыыбыт уонна эйиэхэ эйигиттэн бу көрдөһөн, ааттаһан аал уоппутун кэҥсик сытынан алаадьыла бу арыылаах аһынан бурдугунан күндүлээтэхпит буолуохтун. Манан туһанан барыгытыгар дьолу, соргуну, этэннээх этэҥҥэ айдыыны, чөл туруктаах, чэгиэн-чэбдик буолууну, игири-сигири олоҕу бу түгэни өйдүү-саныы сылдьыаххыттара диэн, биһиги олохпутун салгыахтара диэн эрэнэн, улуу эһэҕит үөрэҕин тутуһан, онтон ханна да халбаҥнаабакка биир суолу тутуһан, биир сыалы сирдьит оҥостон, үлэлээн-хамнаан олоруҥ, дьоллонуҥ диэн бар дьоммун, оҕолорбун алҕаатаҕым буолуохтун. Дом ини дом диэххэ. Дом. Аһаа сиэ. Бу үтүө кэминэн, бу дьоллоох түгэнинэн бар дьоммут дьоллоох буолуҥ, соргулаах буолуҥ, эрэйи-кыһалҕаны көрсүмэҥ. Биһиги олохпут сырдык буолуохтун, биһиги олохпут көнө буолуохтун. Инньэ диэн туран мин Өймөкөөн сириттэн дьиҥнээх Индигир биэрэгиттэн таас хайаларыттан таас аҕала сылдьабын. Бу маннык таас ханна баҕарар баар. Ол гынан баран бу биһиги үс куттаахпыт быһыытынан үс кырыылаах таас уонна үс сиргэ түһэрин быһыытынан ийэ кукка, буор кукка уонна салгын кукка маннык үс тааһы бэлэмнэннибит. Бу буор кукка түһүөхтээх таас формата маннык уонна хара өҥнөөх таас бу дьиҥнээх ийэ кут диэҥҥэ ол ити этиллибитин курдук Чурапчы сиригэр түһэр, сэргэ төрдүгэр уонна Өймөкөөҥҥө ол сырдык өҥнөөх арыый аҕай таас онно түһэр. Бу үс кырыылаах таас, муннуктаах таас формалара, киэптэрэ манныктар бары. Бу таастар, бу үс туочука аһатааччылар бары бэйэ-бэйэлэрин үөһэ көстүбэт эйгэннэн, салгынынан уонна аллараннан уонна оттотунан кинилэр билсэ туруохтара. Саха норуота үс кутун бөҕөргөтө, чиҥэтэ туруохтара диэн эрэнэбин уонна ону эһиги өйдүү-саныы сылдьыахтара диэн бу кэрэчээн ыччаттарбар эрэнэбин уонна баҕарабын. Эһиги дьоллоох буоллаххытына, эһиги үөрэхтээх буоллаххытына, биһиги саха норуота инникилээх буолар. Онон бу тааһы аан маҥнай бу улуу киһибит кырачаан сиэнигэр, хос-хос сиэнигэр туттаран туран, бу кэлиҥҥи эһэргэҕэ түһэрэригэр, уурарыгар көрдөһөбүн. Онно эргэ төрдүөр уурабыт. Буолуохтара дьон итирдик уураргар. Бу баһыыба. Дьэрэ, бу маны Кэнники бу Анатолийдаах уонна бу Оҥхой нэһилиэгин олохтоохторо кэпсээннэр биллибитэ. Уонна оттон манна Кырачуолу Кыллаахха ити баарын эппиттэрин курдук Людмила Реасовна кэлэригэр биһиги үөрэ-көтө көстөн манна таһаара сылдьан дьиҥнээхтик көрөн итэҕэйэн манна улахан саҥа тахса киирматта. Онон буолан бу салгыы ол кэскилиибит таах манна кылган хаалан хаалбакка дьиҥнээхтик олоххо киирбитин үрдээн үөрэн турабыт. Сир мэҥэ таас оҥолооһуна бу сиргэ турар бу быйыл манна кэлээһиммит Людмила сонно бэйэтэ кэлиитэ үрдээх улахан дьыала дии. Уонна манна бу традиция диэн олохтоохтоох. Сыл аайы курдук маннык оҕолор да дьыллар буолла, биһиги да маннык дьыллар буола сүрдээх улахан дьыала буолуота. Уонна саха омуга үрдээн түстэн барар диэн бэйэм саныыбын. Түмсүүлээх буоллахпытына сүрдээх күүстээх дьон буолуохтаах буолуох диэн. Ол иһин оттон аҕыйах сааннаахпытын бары билэбит гынан баран санаабыт барыта аан дойду таһымынан быһыылаах. Олимпиада барбыт хайаан да чемпионаттар диэн курдук толкуйдаахпыт уонна туох баар толкуй барыта оннук курдук. Санаабыт сүрдээх күүстээх, итэҕэлбит күүстээх, тылбыт сүрдээх күүстээх уонна культурабыт сүрдээх күүстээх. Улуу омук хадьааннара буоларбытын биһиги көрдөрүөхтээхпит диэн Онон салгыы итинник үлэлээн-хамнаан манна кыттахпытына Кулаковскай аатын өрө тутаммыт Өксөкүлээх диэн улуу киһибит диэн билиннэхпитинэ отой улахан дьыала буолар. Биир туох баар маннык омуктарга туох диэн баар нуччалыы эттэххэ туох диэн Нет пророка своего сиэнэ сылдьыбата. Ол буолан биһиэхэ анаан сылдьар. Соруйан курдук бэйэ дьоно билиммэтиннэр, атын омуктар билиммэт диэн курдук. Наоборот, холобура еврейдэр бэйэлэрэ буолан еврей омук диэн бар, улуу омук. Ол буолана этэр нет для иудея пророка не из племени его диэн. Бэйэтин омугуттан атын киһини хаһан истибэтэриннэр. И ол курдук бэйэбит омукпут бэйэбит омукпут дьоннорун ытыктыахтаах, улаастыахтаахпыт дьон. Хотя бы хаҕалааһыҥҥа куокуспутун өрө тутахпытына даҕаны улахан дьыл буолуо диэн Толкуйдуун, онон буолана эчи Людмила Рясовна ыытар үлэтэ үрдээх улахан буолла. Итинник үлэ салгыы бырахта биһиги өссө үлэһиэхтээх, өссө билиэхтээхпит диэн этэбин. Кулуковскай үлэтин, өсүөлээх тугун пропагандатын салгыы тахтаахпыт, билиэхтээхпит. Уон оттон маннык манна манна бу түмсүүнэн сибээстээммин бу дьыаланы хаҕаласпыт киһиэхэ Тимофей Владислав Спиридоновичка Манна улуус бочуоттаах грамотатын туран хомуйда. Кыра киһилээх. Аа, дьэ бу уонна манна биэһэрдээн кытыспыт көмөлөспүт киһиэхэ Василий Владимирович Дмитриевич кини улуус бочуоттаах грамотатын туран хомуйда. Манна биһэ кыттыһан иһин, көмөлөһөн үөрүү иһин. Бу иһиргэ дьиҥнээх хаһаайын. Бу саха сирэ түһэрэ турар. Уоннаттан барыгын барыгыр манна кэлбиккитигэр сылдьаар диэн үөрэ тураммын маннык үчүгэй бокүҥҥэ куйаас да буолбатах, тымныы да буолбатах, кумаар да суох, үчүгэй икки тыаллаах, оруона маннык айылҕабыт барахсан баһаҕа иһигэр турабыт, бэйэбит дьиэбит кудаһаныыбыт, туохтан куттаммакка турабыт, туохтан даҕаны долгуйбаппыт, ыксаабаппыт, налыйан дьиҥнээхтик быһыылаах. Киһи улахан баайы буолла, айылҕабыт диэн барахсан. Дойдубут диэн киэҥ, куоҥ сир. Ама даҕаны ити буолбут куһаҕанын иһин киһи кыратык кыһыра да буолбутун иһин туох буолар дойдубут буолар вот онон үөрэ көтө маннык ыраас салгын тыына биһиги дьолбут буолар дьиҥэ маннык киэҥ сири баһылаан олорбут кыахтаах олорбут диэн Россиянан Россия биэс күн биирин биһи баһылаан Улахан да хас бырыһына туолла хаам улахан территориялаах дииллэр хахайрын өссө онон биһиги манна харыстаан бу республиканы харыстаан көмүскэһэн диэн хотугу буларга оҕолору иитиэхтээхпит бэйэбит ону булуохтаахпыт буолуо Хайа паначы барытыгар дьолу баҕарабын, инники эрэли баҕарабын, уонна да кытаанах ханааны, уонна да кыайыыны-хотууну баҕарабын. Баһы буолар.